Sungguh alangkah baik, alangkah baik, dan alangkah indah, alangkah baik. Nami, hulahula nami Raja Ambarita. Na uli, Amang Boru. Raja nami, tulang na burju, di las ni rohanta naung manjalo pasupasu parbagason anak dohot boru ni huria i. I ma anak nami na gabe helamuna, borumuna na gabe parumaen nami. Dison ro do hami pamoruonmuna marga Manihuruk, pasahathon sangap marhite tudutudu sipanganon na jagar, tudutudu sipanganon na marmiak. Asa tudutudu tu panggabean ma on, tudutudu parhorasan. Tulang, molo tung pe songon on ma boi hupasahat hami, asa so dapot ma songon nidok ni situatua, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi hupatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Mauliate. Mauliate. Nunga dipasahat hamu tu adopan nami tudutudu sipanganon na marsaudara. On pe tong di hami hulahulamuna ro do mandapothon hamu pamoruonnami Raja Manihuruk. Pasahathon dengke simudurudur, dengke sitiotio. Asa mudurudur ma hamu antong tu boru tu haruan. Hamu pomparan ni amangborunami. Dapot bolon na tio ma hamu antong tu dia pe hamu mangalangka. Dengke sahat ma on sahat ma parhorasan panggabean di ulaonta di bagasan dalan on ditumpahi Amanta Debata. Tung songon on pe dengke na hupasahat hami on. Sititi ma na sigompa, golang-golang pangarahutna. Songon on pe na boi tarpasahat hami amangboru. Amanta Debata ma na mamboan pasupasuna. Tajada. Marsipanganon ma hami ale Tuhan mangalap gogo. Pasupasu ma sipanganon on asa gabe pargogo tu daging nami laho mangula sipaulaon nami. Satongkin nai dung simpul hami marsipanganon ale Tuhan. Lanjuthonon nami dope i ma manjalo dohot mangalean adat na pinungka ni ompu nami sijolojolo tubu. Jongjongi ma hami ale Tuhan, asa boi huulahon hami sude adat nami na so mangalaosi patikmu ale Tuhan. Di atas ni saluhutna ale Tuhan, dosa pangalaosi nami, sesa ma i, asa unang tarambat hami manjalo pasupasu na laho silehononmu dope tu hami. Jalo ma tangiang nami, na husomba hami marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sihophop hami. Amin. Dison marnatampak do hami pinompar ni ompunta Raja Simanihuruk. Simanihuruk itu satu. Boha do tong perbedaanna, tingki marhundul. Sada do hita. Nang pe hamu di Cilegon, hami mangulahon dison, i ma sada ni roha. Dohot catatan. Sada anak, sada boru. Pangoli anak ma hita, tu pasahaton nami ma tumpak. Sian hami angka hahaanggi Jakarta. Alai molo tung so adong pe sian punguan, mauliate ma di Tuhan, ndang pe tingki na dua, ate. Karena Jabodetabek sudah beda dengan Banten, ate. Mauliate ma, jadi molo tung adong pe sipasahaton nami, tangiang nami tu Amanta Debata, asa lam hipas ma ho inang, nunga so pe sude, ate. Sai ganjang ma umurmu, i ma anggo tangiang nami. Dison ro ma hami pasahathon tumpak. Molo tung godang pe sipasahaton nami, ndang pola sipujion i. Otik pe ndang pola sihataon. Alai las ma roham, ate. Asa tintin ma na nitopa, golang ho tamparahutna. Molo tung songon i pe na boi hupatupa hami Amanta Debata, pasupasuna. Aho intina i songon i na, jingkon dohonon do hata tu ho, ate. Ia. Adong do hata ni natuatua mandok. Burung cendrawasih indah berbulu, jika dipandang sangatlah manis. Selamat menempuh hidup baru, tetap harmonis. Tadi sudah jelas pesan dari pendeta. Ingat na tolu i, ate. Ingat tidak? Hanya itu inti kehidupan sebagai orang Kristen, kehidupan sebagai halak Batak. Artinya, jangan lupa kau kepada jati diri marga, orang Batak, ya. Peop ma sude hata ni amang pandita i. Sangat bagus sekali pesan itu. Selamat menempuh hidup baru. Dison ma hami sinamot ni boru nami, sian raja ni pamoruon nami Manihuruk. Molo tung hurang sarupa pe, alana las nami roha saluhutna. Di ulaonta di bagasan sadari on, tangkas ma i ganup naung ojak gabe helanami. Didok natuatua, boru sadia pe dialap, tong do i boru ni tulang. Di siala ni i, di ulaonta sadari on, di ulaonta di sadari on, na paboa sisada boru hita. Jambar na sian hami, i do tong pasahaton nami tu hamu. Na paboa sisada jambar, sada boru hita. Godang do hujalo hami sinamot ni borunta. Uli otik so sadia sian sinamot ni borunta, pasahaton nami do tu hamu songon haha parhundul, songon tintin marangkup. Tatamiangkon ma asa gabe keluarga na denggan na uli nasida tu joloan ni ari on. Asa tubuan anak ma nasida tu boru, tubuan anak ma nasida tu boru, dongan nasida saur. Songon i pe na hupasahat hami on, uli jala las ma rohamuna. Parhundul nami, songon nidok ni natuatua, tu sadia pe bere i mangalap boru, hot do i boru ni tulang, hot pe jabu i, hot do i margulanggulang. Jadi molo di huta nami di Porsea, boru Marpaung ma i tutu. Na sian na nijalomu sinamot ni borunta, pasahat hamu tu hami, mauliate godang ma dohonon nami tu hamu. Sai anggiat ma tutu di anakhonta on gabe rumah tangga sitiruon ma on di jolonta natuatuana, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Sai anggiat ma tumibu nasida dapotan mangabingabing dongan ni nasida saur matua tu ari na mangihut. Mauliate ma. Pinantikhon uju do inna tu topi ni tapian, tung tu dia pe ibotongku mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Asa sahat, sahat ni tolu, sahat ma tu panggabean. Sahat, sahat ni tolu, sahat ma tu panggabean. Toho di rondang ni bulan. Sai sahat ma tong. Naeng pasahaton nami ma ulos pansamot tu ibotongku. Sai sahat ma i tu panggabean. Sahat tu parhorasan, ditumpang asi dohot holong ni roha ni Tuhanta. Parmusik nami. Naeng pasahaton nami ma ulos pansamot tu ibotong nami. Baen hamu ma jo ende Kasihnya Seperti. Kasihnya, no. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku. Ulos pansamot, ulos na uli, sihol ragu jalo ma inang. Ulos pansamot, ulos na uli, sihol ragu jalo ma inang. Horas, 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 horas. Nami do boru nami, antong sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jadi, hamu parmusik nami, baen hamu ma. Pemberitahuan kepada pemilik mobil BRV 17. Songon mandar hela sidohonon nami, mandar on ingkon pangkeonmu ma on mangulahon ulaon adat di sude angka paradaton na di rupangmu, tarlumobi ma di ulaon adat ni hulahulam hami Ambarita ate. Jadi huampehon hami ma mandar hela on. Horas-horas ma ho hela mamangke tu joloan ni ari on, boti ma. Tangiang ni dainang i na panorot tingki manang di dia pe ahu, manang di dia pe ahu, tongtong do diramoti. Nang sipata sada tertutup di kaki. Diboan ho di tangiangmu, diboan ho di tangiangmu, inangku na burju. Hengkeng saur matua, hengkeng saur matua. nami. Baen damang ma jo musik na mambahen tusi. Sahat, sahat, solu, sahat, tong di bontean. Toho di ondang ni hula. Tong sai sahat ma hita di mangolu. Sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Parmusik nami. Baen hamu jo musik na di pasahat hami, ulos. Partingkian na uli on ro do hami sian hulahulamuna Ambarita. Di ulaonta sadari on, anggiat pintanta tu Amanta Debata gabe las ni roha di hita. Jala partingkian on di las ni rohanami, ro ma hami naeng pasahathon ulos tu hamu, ulos siunti ampang. Molo tung songon on pe rupa ni ulos on, sian roha na ias ma hami pasahathon, sai anggiat ma Tuhanta mamasumasu. Saluhut nai ma sude natuatua, sahat ma inna solu, sahat tu bontean, tu rindang ni hula. Pasahaton nami ma ulos siunti ampang tu hamu, sahat ma hita leleng mangolu, jala tongtong diramoti Tuhan. Parmusik nami, naeng pasahathon ulos siunti ampang hami tu bere nami, baen damang ma jo musik na parmusik. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat tu pasahat hami ulos on, sahat ma tu panggabean, tu parhorasan. Emma tutu. Parmusik nami, betul ma musik. Ro do hami sian hulahulamu Ambarita. Hami dison pungu sian PPALB Bekasi 2. Di las ni rohanta, di ulaonta sadari on, pasahaton nami ma tu hamu ulos sitanggo rambu, ulos na ganjang, ulos na hapal. Ganjang ma umurmu, hapal ma angka pansarian di hamu, tangiang nami tu Amanta Debata. Asa andor hapulung ma togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang sahat saur matua ma hamu amang boru nami, paihut-ihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat solu, sahat tu bontean. Sahat ma ulos on pasahaton nami tu hamu amang boru nami, sahat ma ulaonta on tu panggabean, sahat tu parhorasan. Di hamu parmusik nami, baen hamu ma musik na parmusik. Songon i ma tu hamu saluhutna, tu hamu punguan ni amangborunami. Di ulos on unang bereng hamu sian rupana na hupasahat hami. Alai holong ni rohanami ma. Jala dohononnami ma di hamu, anggiat ma tu hamu ari na mangihut on lam sada rohamuna. Balintang ma inna pagabe, tumundalhon ma sitadoan. Arimu ma antong punguan ni amangborunami gabe jala horas, ala tongtong do hubereng hami hamu marsipaolooloan. Sahat ma inna solu, sahat ma tu parhorasan, tohoron ndang ni bulan. Hupasahat hami annon ulos on tu hamu, tangiangnami tu Amanta Debata, saluhut ma hita sahat tu panggabean, jala sahat ma hita tu parhorasan. Parmusiknami, pande musik. Naeng pasahathon ulos hami tu punguan ni amangborunami Raja Manihuruk. Baen damang ma jo. Oh, baringin sabantona ma baen. Baringin sabantona ma baen, pande musik. Oh, ala ganjang do lagu on, tarmundur hita saotik. Oke. Ya. Satu lagu langsung dari Ambarita. Di peristiwa on menjadi sada ma hita tu joloan ni ari on. Jadi, mauliate ma hami sahat nai margogo sian punguan Manihuruk. Kebetulan au sebagai ketua Manihuruk se-Indonesia. Suang songon i tu hita Manihuruk. Ala hita tolu ompung. Hamu jo manjalo. Ganti-ganti ma hita. Mauliate. Punguan Raja Sonak Malela na adong di Cilegon. Jadi, di ho ito sidohononku, sai anggiat ma tu hipasna ho tu joloan ni ari on, boi do diulahon ho songon on di pesta pamasumasuon ni bere niba on, songon on di ari sadari on marlas ni roha hita dison dohot raja ni hulahulanta. Jadi, sai dipadao Tuhan ma sian ho ito, mara tu joloan ni ari on, dilehon Tuhan ma di ho ito ganjang ni umur. Songon i ma sidohononnami ito songon hata ni ulos on, tung songon dia pe ito rumang ni ulos on, na laho sipasahatonnami tu berenami, i ma bere ni punguan ito. Las ma rohamu, unang bereng hamu rumang ni ulos on. Tuhanta ma na mamasumasu keluarga ni berenami on, asa gabe keluarga na denggan di jolo ni Tuhanta. Sada ojahan di hamu di na mamungka rumah tangga. Sian jabu do asa tu luar. Ingot hamu ma patik palimahon i. I do anggo hangoluan di hita jolma. Molo nga diulahon hamu na on, na pasangaphon natorasna patik palimahon i, i do dasar ni hangoluan bere, asa gabe rumah tangga sitiruon hamu, rumah tangga na gabe sipujion di jolo ni angka jolma, lumobi ma di jolo ni Tuhanta. Asa baen hamu ma jo ende Sonak Malela i. Sonak Malela. Manggil. Songon i. Jadi, hita do hami ma, apalagi ibotoku boru Marpaung. Jadi, sidohononku tu angka na tu leberku on, tu ari na naeng ro, tu ari na mangihut, gomgom ma ito parumaenmon. Asa tung anggiat gabe ina siboan dame on dohot las ni roha di tonga-tonga ni keluarga besar Manihuruk songon i nang keluarga besar Marpaung. Songon dok ni natuatua ma, andor halungkang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Saur matua ma ho ibotongku, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Buat pengantin, masih bisa kan bahasa Batak ya? Tadi sudah menerima pemberkatan dari gereja. Itulah intinya kita orang Batak dan sebagai orang Kristen. Tadi mungkin juga ada kenang-kenangan dari gereja ya, Alkitab. Kami bisa mengatakan ini karena kami sudah mengalaminya lebih dahulu. Tanpa itu yang membimbing kalian, jangan harap rumah tangga kalian bisa langgeng. Di ginjang marirang di toru panggomgoman. Arimuna so sirang tondimu sai masigomgoman. Tubu laklak tubu singkoru di dolok ni Purba Batu. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmu saur matua. Asa so ma tu bontean. Pasahaton nami parbue ni holong nami i ma ulos on. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Anggo ulos on holan mangulosi dagingmuna do. Alai anggo na gabe ulos ni tondimu sian Tuhanta Debata. Amin. Jalo. Puji Tuhan, haleluya. Mauliate. Adong adong na taliapsa baen ihor di ogung oloan. Adong masihul paujungi ulaonta di bagasan las ni roha dohot na marsipaolooloan. Asa dohonon ma songon nidok ni hata ni natuatua, asa torop si natur, horas las ma i torop jala torhis, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Antong, mandok ma hita tu hami, olo, olo. Olo, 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 olo.